Wallahi tallahi, nganimwambiyoni hadisi bo wana, ye Jalla Jalal, nde ulo shahidi udjo kana ngamdjo amba ndrabo pvanu, ha humfurahishani, ha untriye mna ndrabo pvanu itsoka uyontsi. Wakaya mwanano ikao, uka utsanganya ye matwabibu, ha unika wala matwabibu wa nyumeni ikao, ngwatimizo ho université conseil. Wo mwanano ula ukana wandru mabahaba kunonondo kabisa. Mengoni mwao, Docteur Naqib, wo docteur mhuu ikao, ye udjulihaniha. Mengoni mwao nde waziri wa ho unono hakaya pvala. Ye mndru wa mwando yanikiwa ze micro, Docteur Naqib. Docteur Naqib ngunasuhi wala wanazidjana ukana bowa. Mtsirenge le bara la mze Vijay mlitsauliya roho ikao ngazienshio harumwa taabu na mashaka. Mtsirenge le bara la mze Vijay mlitsauliya roho ikao ngayandzao ilawe ulemenguni. Na mwangaliye Mayahudi ne Makatoliki ba wao, wo hangaliya ye mwade rangu, nge wadje wamnika ze facture. Yo ngiyo na tafsiri bo wana hangu ha ukana Mnyezi Mungu hariumbu sha kadjarifanisa. Ze nafasi za hangu izo tsi nde nafasi za haho. Mkinisha ukana ola mwade, ola ngulinde mwana hahe ya mwere mna riali. Mkinisha ukana ola mwade ngulinde mwana hahe mwezi ufe nge adjalipvwa mna riali. Eya bo bo wana ndo ukana rirentsi ye roho iyo, ilawe ulemenguni sibabu nde le bara la mze Vijay, ntsi mengoni mwa wandru wao. Wallahi nganimwambiyoni hadisi ikao nidjihiriya bo wana, ye Jalla Jalal nde ulo shahidi yadjuwa ukana nganimwambiyoni mba ndrabo itsoka uyontsi. Mengoni mwa usiku ngami ho dahoni hangu tsilala, rikaya masihu ndrondro kabisa. Tsishiya mndru hadja harema mwango, hubu mwango tsiparisa ula mndru koko. Hadungu mvua ya pewu, na idjundu, na baridi, na mbenye, na hidza sha pewu. Mza kheri, insha Allah, yeza djihiri ndi. Bo docteur, ngamhutaradji kozi ho utukufu waho, unisikini ye ufanye hayina zofanya, ili udje wende wavukishe mna mwana hangu ba nge mwade ndrondro kabisa. Wallahi tallahi, ndjandza ndo uzisa ho mahalani yenshio, wala ndjandza ndo uzise mapesa djoka hunlipva, wala ndjandza ndo uzisa mba ndrongo itsoka uyontsi sha tsi nyongo wa ye roho ha sibabu nde Jalla Jalal, ha urumia ye hadisi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yamba ukana, hayina mndru mwenye usahilisha mndru ikao nge harumwa taabu na mashaka, Mnyezi Mungu ngudjo msahilisha eza hahe pvahe duniani na akhira. Hayina mndru mwenye usitiri mndru Isilamu, Mnyezi Mungu pvahe ngudjo msitiri duniani na akhira. Wallahi tsidungu sha hidza shila, na mbenye na miguguma na mvua, na baridi ya pewu, no mahalani hukaya hule ndrondro kabisa. Iwaswili harumwa ula mnafuko ikao ye koko ola haka uyeshi. Tsiparisa ndo ndizo ngapvo mna idjana pvala, halala pvala, nge mahatutu ndrondro kabisa. Tsifanya ye wadjibu ya hangu ka twabibu, ye koko ola hatowa le bara la mze Vijay ola ngwandzo yanlipve, pvangu mimi tsiharaya ha ukana mndru haka uwana ukana ola mndru ikao nguyenshi harumwa taabu na mashaka. Ndjakubali narenge mapesa yala tsiharaya ha adabu na mastehi. Tsikaya djumwa hupvirile mna idjana ola mwezi wa kamili, bismillahi, masha Allah. Mnyezi Mungu hapve mna idjana ola unono. La waziri wa ho unono hangu wa hula na fidjo na dzililo. Haheya hula senika u Docteur Naqib hakaya. Bo docteur, Docteur Naqib, karadhi ho utukufu waho, unibuliye nihubusu ye mihono yaho. Docteur Naqib kazitsomweleya, ye mimi tsinadjo hubusu ye mihono yaho, bo waziri, mimi docteur, sha wewe ndo waziri wa ho unono. Wala waziri hamtafadhali kwezi ho utukufu waho, nibuliye nihubusu ye mihono yaho, bo Docteur Naqib. Wallahi tallahi, ngamina maha 20 djumwa uhuzunguliya, ye Jalla Jalal nde udjo huntola ushahidi bo bangweni kiyama. Docteur Naqib nguono mastaajabu, ye uka hunzunguliya sibabu hindri kosi karidjulana. Wewe nde waziri wa ho unono sha we tsi mwandzani wangu, ye kheri, epvanu tsirende. Wala twabibu wa ho unono amwambiyo ukana bo docteur, dzadze hangu, ngudjo kaya furahani ndrondro kabisa ho kaburini yaliyo. Docteur Naqib kazitsumweleya, ha ukana ye waziri zila nguzambo zontsi piya, na uroha matsozi harumwa le tengwe la hama mna imwana mtiti. Docteur Naqib nguono mastaajabu, kheri insha Allah, ye pvanu waziri wa iharele, ye pvanu hadisi ilo pvanu hindri. Wala waziri wa ho unono ula amwambiyo ukana, bo docteur, mimi nde mna idjana ikao ngumvumbuwe harumwa hadisi iyo. Mimi nde mna idjana ikao hurantsi ze ruku zahaho sibabu ndaye. Mimi nde mna idjana ikao hudungu hidza, na mbenye na miguguma na baridi ili wende wa mhwi. Mimi nde mna idjana ikao bo Docteur Naqib huharaya horenge malipviyo, ha sibabu ndo umasikini raka huyeshi. Mimi nde mna idjana ikao ndjadjo katsikana mmoye katsi Mnyezi Mungu, nane ze juhudi zahaho bo Docteur Naqib. Wallahi mdzadze hangu pvahanu yaliyo inu, ngudjo djiviwa ndrondro kabisa ha ukana, unu ndo waswiya mdzima na tsuka tsishindi tsiufanya. Mdzadze hangu bo yakaya ho Kongoni, wallahi hakaya djumwa unambiya ukana fanya hata utsahe twabibu woyi, wone ka ngotsodjo shinda umlipve mbapvi ze ndjema zahahe. Beka tsi Mnyezi Mungu naye kudjadjo ka hapvaha inu ngawe na mmobo mwana. Tsika djumwa uhuzunguliya maha 20 ye udjo nitola ushahidi Mnyezi Mungu. Sha ndje Neka ushinda na hupariza bo Docteur Nakib. Karadhi ho utukufu wahaho, ndjeni hubuse mihono yaho. Docteur Nakib havibre. Havurwa ye makalima. Wandru walo pvala wontsi pia haina mndru hadjihundru pvala ngutsongo roha matsozi. Haina mndru pvala havurwa ye makalima kwatsudjuwa ngwambao dje. Wontsi pia ngwadjo utowa ushahidi hosoni mwe Jalla Jalal ukana ye waziri waho ununu ula rangu usiku yatimizi ho université, yaparisa hazi, aheya na ntsihu mbili haina mfumo, ye usaidiye mamasikini sibabu nde Jalla Jalal. Ye usaidiya wala wandru ikao kwatsina ze ntsida za ukana wende wangaliwe mo lapitali. Haina mndru yaka pvala atsodjihundra ukana ngutsongo roha matsozi ukana, yewe mwanadamu hindri. Ye inu roho ndayipvi waziri wa ununu, utowa mapesa yahahe na hangaliya wawade na usahilisha mamasikini. Docteur Nakib hadjihundru pvo yadjuse mandza, Mnyezi Mungu narehemu mdzadze haho pvahanu yaliyo bo waziri. Mnyezi Mungu narehemu mdzadze haho pvahanu yaliyo bo waziri haukana, ye matwabibu wakaya wendji naye hadja hantsunguwa. Mnyezi Mungu namrehemu yamlaze pvahanu pvwadjema ba hakika Mnyezi Mungu haninka utukufu. Sami tsikaya sibabu ya roho ikao utsaha ilawe ulemenguni. Le tengwe lakaya pvala lontsi pia haina mndru pvala hadjuse mandza. Mnyezi Mungu narehemu mdzadze haho bo waziri ho pvahanu yaliyo ba hakika Mnyezi Mungu. Ngari amini ukana ho pvahanu yaliyo ngusterehi ndrondro kabisa. He roho ndjema yaho, ne she irumbi shaho, ne mahaba yaho, ne mamasikini. Haina mndru pvala, ye mahaba yahahe no usoni mwa waziri yazidi ndrondro kabisa. Ntsumwambiyani Docteur Nakib e namna yakaya haka udjirema yufuba ndrondro kabisa ukana. Karadhi bo waziri ndjeni hubuse mihono yahaho ba hakika Mnyezi Mungu, mimi nde mndru wa ubuse mihono yahaho bo waziri. Jalla Jalal. Mnyezi Mungu naendjeze matwabibu hama nda wanu harumwa umma unu khaswatan nde harumwa yentsi ya Komori twabibu dja Docteur Nakib. Twabibu ikao kana utsauliya le bwara la mze vidja iroho ikao ngandzo ilawe ulemenguni. Mnyezi Mungu naendjeze mawaziri dja hama nda wanu harumwa umma unu khaswatan nde harumwa yentsi yahatru. Kiswa ya haina mwendza ankili.